Bravo, Vianeo! quando ga dito, 15, 20 giorni fa, forse 2 setimane fa, quatro, no me ricordo. Gira per dentro. Perso tuto, perso tuto. L'è casata. Dormi, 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 paga l'arbitro, dormi. Dormi, dormi. Bravo! Vai fora! Dove te Bravo, Tata, bravo! che in braco e así. Va bene! Terzo punto. Rizzo. Varda, varda che roba, varda. Varda che roba. quasi a tuto, quasi a tuto. Che no sia, vedo ora che no sia una. Bravo, bravo, bravo. Dai fora, va in culo, va tu poi, cosa fai? Dai che altro via mio, vai a prima. Oh, fermi adeso. Fermi stasera. Facili, facili. Chissà, chissà che fa. Dai, Gaspareo!